Bujur ma pansarianmuna tu ari Minggu on. Sehat-sehat hita. Molo pe angka na hurang sehat, ya Tuhan ma pasupasuna. Asa dia tanggal 16 ma so pamatang punya angka hita sude sekeluarga. Jadi hamu lae dohot ito, mauliate godang ma, pasahat nami tu hamu, anggiat ma tong. Nang dia nami rumah tangga na denggan on, na berbahagia tu joloan on, rumah tangga. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma parmusik nami. Gabe ma. Baen ma gondang hata palomu tu sidiri. Paima tulang, ulos nari do, ulos nari do. Jala songon i ma anggi hamuna amangboru nami. Ala nunga singkop be sian hami hulahulamuna marga Siahaan. Nuaeng hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang nami Siahaan. Asa hugoar hami jo nasa tulang nami dohot hulahula nami ate. Jadi. Jadi di hamu hulahula nami Butarbutar, tulang nami Simanjuntak, bona tulang Butarbutar dohot Hasibuan, bona ni ari Butarbutar, tulang rorobot Sitorus, hulahula na marhahamaranggi Simanjuntak, Sirait dohot Tarihoran. Rap ma hamu raja nami, ala naung singkop sian hulahula i marga Siahaan. Tuson ma hamu na hugoar hami nangkin nasa hulahula nami dohot tulang nami. Mauliate. Pasahat hami ma tu hulahula nami. Jadi suang songon i di hita Butarbutar. Ala dung sahat do goragoran ni amangborunta tu hita. I ma hulahula Butarbutar. Tulang Butarbutar. Suang songon i bona ni ari. Suang songon i ampara sidoli nami. I ma Hasibuan. Asa rap sauduran ma hita di goragora nasida. Suang songon i tulang nami Sitorus. Raja nami. Di goragora ni amangborunta. Asa rap sauduran ma hita. Alai mangido ma hita dos roha ate. Molo sahat hita di pogu ni alaman on, asa dos rohanta. Mamereng hita tu protokol kesehatan. Asa singkat. Inna rohangku, sada silompa gadong, dua silompa pudi. Boi tu sada na masantun hata. Sude ma hita na bertemu di. I ma pangidoan hami sian Butarbutar, betul ma. Alai ope, dan apa? Suang songon i ma di hita hulahula na marhahamaranggi Tarihoran. Asa dapot ro ma hita dison di goragora ni amangborunta marga Manurung. Mauliate. Songon i ma di hita pomparan ni Ompunta Toba Raja Mangatur, boru, bere dohot ibebere. Sekaligus ma hita suang songon i hulahula na marhahamaranggi di dohot nangkiningan i ma Sirait. Sada ma hita dohot bona ni ari dohot ma tulang Butarbutar. Rap do hita sude, alana songon on. Rap do hita mandongani dongan tubunta anggi doli Butarbutar na ro sian tana Jawa. Marnatampak ma hita dison. Ampara sidoli Sitorus dohot anggi doli Butarbutar. Suang songon i boru, bere dohot ibebere, lumobi di hita pomparan ni Ompunta Toba Sirait. I ma gokhon dohot jojorku sian hita ketua Toga Raja Mangatur na adong di Kecamatan Teluk Munggu on. Amen, puji Tuhan. Songon i ma di hita pomparan ni Ompunta Raja Hasibuan ate. Bona ni ari hita nangkin Hasibuan. Bona tulang do? Bona tulang Butarbutar do Hasibuan ate. Jadi songon i ma sian hami bona tulang Hasibuan. Molo tung pe nunga ampara doli nami Butarbutar mangkatahon. Mamereng hita do tingki, molo sian hami Hasibuan, sisada hata ma hita, manulur pinauli ma hami. Suang songon i di hita tulang rorobot marga Sitorus, boru, bere nang ibebere. Suang songon i pomparan ni Ompu Ponggo, jolo Hutayan Aruan. Songon i ma hita langsung pasahathon angka ulosta tu pahompunta, pari ma hita saluhutna. Mauliate. Jadi di hita ma.